Үтүө киэһэннэн күндү ыалдьыттар! Бүгүҥҥү дьоро киэһэ Саха Республикатын культуратын үтүөлээх деятелигэр Таатта улууһун уонна Чөркөөх нэһилиэгин ытык киһитигэр Табык аан дойдутааҕы музыкальнай бэстибээл лауреатыгар Виталий Гаврильевич Власовка ананар. Виталий Гаврильевич Арассыыйа суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, 17 кинигэ ааптара, музыкант, поэт, ырыаһыт, Тааттатааҕы духуобунас оскуолатын ааптара, Олоҥхо тыйаатырын бастакы дириэктэрэ. Бүгүҥҥү дьоро киэһэ алгыһын сиэрин-туомун толорор, силигин ситэрэр Россия үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыһа, Олоҥхо тыйаатырын төрүттэспит дьоннортон биирдэстэрэ Герасим Семенович Васильев. Былыргы былдьаһыктаах дьылларым быралыйар бырамаммын даатыттан Урукку охсуһуулаах дьылларым уларыйбат улаҕаат түлэриттэн аҕыс иилээх-саҕалаах аан ийэ дойдубар арҕаһыттан тэһииннээх аныгас санаалаах айыы аймаҕа устатын муруннаах утары харахтаах удугуй сүһүөхтээх урааҥхай саха уутуйан олохсуйбут Тоҕус толомонноох Туймаада эбэ хочотун Дьөгдьөөр сааныгар Килбиэннээх киинигэр улуу эһэбит Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан кииҥҥэ бүгүҥҥү бүтэй маҥан күҥҥэ сатыы дуурай сиргэ бу биһиги бу турааччылары тойонноотор тойоммут Бырааттаатар бырааппыт, убайдаатар убайбыт Виталий Балааһап өтөрдөөҕүтэ 60 кирбии сааһын туолбутунан уонна сабыччаҥа холумтан тэриммитинэн уонна үлэтин-хамнаһын биир түмүк күнүнэн бу аҕыс ыырлаах аар холумтаммытыгар аал уоппутун оттунаммыт Аар айыыларбытыттан, айбыттарбытыттан алгыс көрдөөрү амалыйан эрэбит. Дьэ, олорор олоххутугар таас холумтаҥҥыт куруук сылаас, Куруук сымнаҕас буолуохтун, иэйэхсин ийэ хотукмут иннигитинэн-кэннигитинэн куруук көрсөр моһоллоргутуттан иккилиигититтэн сиэтэн туората туруохтуннар. Аньыгыһыт ийэ хотуҥҥут анаабыттарын кыптыйынан оонньуур кыргыттары биэрэн иһиэхтин. Адаар муостаахтаргыт, үрүҥ хара сүүрүктэргит үрүйэлэр устуларынан үрүлүччү сүүрэр буоллуннар. Барыта тэҥҥэ дьаҥ-дьаһах таарыйбакка, этэҥҥэ буолуҥ. Уонна бу уонтан тахса сыл тухары Оҕоҥ курдук бүөбэйдээн, көрөн-харайан илдьэ сылдьыбыт Төрөттөҥ Олоҥхо театра бу биһиги этэҥҥэ сылдьыахтымытын инникитин даҕаны үлэбит-хамнаспыт үрүлүйэ турдун, дьон-сэргэ сэҥээриитин ылыахха, дьоҥҥо-сэргэҕэ таптатыахха, барыта этэҥҥэ буоллун диэн аар айыыларбытыттан Алгыс көстөөн аймалыйдахпыт буоллун, айах туттахпыт буоллун. Инникитин кэлэр кэнэҕэс бэри күннэргэ бука бары бу күндүргэтэн ыҥырбыт күндү ыалдьыттарыҥ, бииргэ үлэлиир доҕотторуҥ, доҕо табаарыстарыҥ, аймахтаргыт, урууларгыт бука бары этэҥҥэ сылдьыахтыннар, Дьол-сорго аргыстаах буоллуннар. Биһиги эттэхпит, кинилэр иһиттэхтэрэ, биһиэххэ кэлиэхтин. Алгыс баһа сыаланнын, уруй олоҕурдун, туску тубустун. Туску! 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 Виталий Гаврильевич 1960 сыллаахха от ыйын уон күнүгэр Власовтар дьиэ кэргэннэригэр Таатта улууһугар Чөркөөх нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. 1977 сыллаахха Былатыан Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын бүтэрбитэ. Хабаровскайдааҕы культурнай-сырдатай училище музыкальнай салаатыгар үөрэммитэ. Салгыы Саха судаарыстыбаннай университетыгар саха филологиятын уонна төрүт культуратын факультетын бүтэрэн филолог идэтин ылбыта. Ону таһынан Виталий Гаврильевич Уһук Илиҥҥи судаарыстыбаннай сулууспа академиятын 2007 сыллаахха Арассыыйатааҕы интеллектуальнай бас билии судаарыстыбаннай институтун ситиһиилээхтик бүтэрбитэ. Виталий Гаврильевич үлэтин Үөһээ Бүлүү улууһугар Ороһу кулуубун дириэктэринэн саҕалаабыта. 1987 сыллаахха Тымныы 72 бастакы хард-рок бөлөҕү тэрийбитэ. Аҕыс сыл Тааттатааҕы культура управлениетын салайбыта, 2008 сыллаахтан Олоҥхо тыйаатырын салайааччытынан анаммыта. Виталий Гаврильевич Власов хоһооннорунан дьүһүйүү, Олоҥхо тыйаатырын артыыстарын толорууларугар. Санааҕын ыпсаран, ып-ыраас куоласкын тупсаран, сүрэхпэр ырыаҕын сүрүгэр Сахалы хомусто дьөрөт, көрдөбүөн ылларыай. Мин хоһоонум сирэйдээх, харахтаах, Мин хоһоонум үөһээттэн ыйаахтаах, Ис кистэлиҥ кистиир тыыннаах. Мин хоһоонум үс куттаах дойҕоҕум, Хоонньоһор доҕорум. Мин хоһоонум мин хааным, сороҕум, Мин үһүс олоҕум. Мин хоһоонум сүһүөҕэ тэтимэ, тас көстөр арҕаһа буолар. Мин хоһоонум таайтарар ситимэ, ис кистэлэ буолар. Мин хоһоонум ийэм курдук, истиин-тастыын кэрэ. Мин хоһоонум аҕам курдук, айылҕалыын дьүөрэ. Мин хаамар дьылҕалаах биир бэйэм, оһооммунуун көтөр күүстээхпин. Мин муҥур үйэлээх өлөр бэйэм, оһооммунуун өлбөт үөстээхпин. Субу сымыыттан тахсыбыт Чыычаах курдук эн миэхэ ырыаҕын аргыскын, субу тоҥтон быкпыт ньургуһун курдук эн миэхэ хоһууҥҥун. кэрэҕин. Суубиэттэн төрөөбүт кулунчук курдук, эн миэхэ тыыннааххын, айылҕаҕын. Субу уктан кытарбыт дьэдьэн курдук, эн миэхэ эдэргин, минньигэскин. Субу күлэриҥ кэрэ, ытыырыҥ эмиэ кэрэ, кыыһырарыҥ эмиэ кэрэ, субу табарыҥ кэрэ, сыыһарыҥ эмиэ кэрэ, субу күүтэриҥ кэрэ, күнүүлүүрүҥ эмиэ кэрэ, субу диэн олох. Ырыа диэн ыарыы, буолаары буолан сыстыганнаах, олох диэн сырыы, буолаары буолан будулханнаах. Киһи диэн дойду, төбөтө салайар айылгы, саха диэн хоту, арҕаһа хотугу кыах сылгы. Мин итэҕэлим эппэр-хааммар, мин араҥаччым күөх халлааммар, сүгүрүйэбин айылхабар, үлүһүйэбин аар хабар. Мин сахабын, ыллыырбар көтөбүн, ытыырбар тэҥинэн күлэбин, утуйарбар өлөбүн, уһуктарбар саҥаттан тиллэбин, түлээрэр тайаарар түүлбэр үс үйэнэн инникилээн иһэбин, иһиллиир уу чуҥнуур дьиэлбэр ис иэйиинэн үйэлэри тэһэбин, киһи билиҥҥи санаатын мин былырыын санаабытым Киһи бүгүҥҥү саҥатын мин бэҕэһээ саҥарбытым. Ааһан иһэр үйэ таабырына мин, мин дьиҥ сахабын. Саҥа кэмҥэ саха саарына мин, мин дьиҥ сахабын. Сахабыт сирин кэрийэммит, үгэстэри бэрийиэҕиҥ, айыы дьоно дэлиэммит, улуу или тэрийиэҕиҥ. Биһиги сахабыт диэн ханна да киэҥ туттуоҕуҥ, биһиги тыыннаахпыт диэн сахалыы уот оттуоҕуҥ. Быстан иһэн сап-саҕаттан салҕанан, итэҕэл күүһүнэн тыыннаахпыт, өлөн иһэн сах-сахаттан хааннанан, киһи диэн, саха диэн чыыннаахпыт. Урааҥхай саха сахалыы суруга аныгы тыллары көрдөөбөтүн, үс куттаах саха сахалыы туруга үйэттэн үйэҕэ мөлтөөбөтүн. Сүрэхпит баҕатын, сүһүөхпүт уйуохтун, санаабыт ыратын, тойукпут туойуохтун. Тымныыга муус хаар көөрөтө, тымныыга оҕо төрөтө. Тымныыга сир-туом толоро, тымныыга олох олоро олордохпут сахалар. Тымныыга мас-от киллэрэ, тымныыга дьыбар биллэрэ, тымныыга сүөһү ииттэнэ, тымныыга дьолу биттэнэ олордохпут сахалар. Тымныыга дьиэ-уот оттуна, тымныыга муҥтан куотуна, тымныыга тыаллыын хатыһа, тымныыга күннүүн алтыһа олордохпут сахалар. Тымныыга сылгы дэлэтэ, тымныыга үүт-эт элбэтэ, тымныыга ойбон аллара, тымныыга удьуор хааллара олордохпут сахалар. Тымныыга тыл быарамсата, тымныыга иҥиир хамсата, тымныыга балбаах хоҥноро, тымныыга тоҥу тоҥоро олордохпут сахалар. Тымныыга сир күөл кыттыһа, тымныыга булт-алт ытыһа, Тымныыга чинник хаһыыра, тымныыга саха аатыра олордохпут сахалар. Тымныыга тыы тыс үллэнэ, тымныыга сыарҕа көлүнэ, тымныыга куйуур эрийэ, тымныыга тайҕа кэрийэ олордохпут сахалар. Тымныыга чуурка хайыта, тымныыга тулуур байыта, тымныыга тирии имитэ, тымныыга ыйтан симиттэ олордохпут сахалар. Тымныыга хотуур кэтэһэ, тымныыга мастыын эттэһэ, тымныыга табаах бурҕата, тымныыга үс кут барҕата олордохпут сахалар. Тымныыга булчут ыттана, тымныыга көлүүр аттана, тымныыга үйэ сааһыра, тымныыга буруо таһаара олордохпут сахалар. Туохха да биэрбэт эбиппин, суруйар айар олохпун, дьылҕабын ырыа диэбиппин, ол иһин өрүү дьоллоохпун. Чуҥкуйбут киһиэн ыллыыр буол ырыабар сөрөнөн, муунтуйбут киһиэн айар буол хоһооммор бөрөнөн, хоһоонньут киһиэн иэйэр буол чуумпуттан күрэнэн, ырыаһыт киһиэн көтөр буол кыраттан үөрэнэн, кинигэбин таһаартаран өрө көттүм өрүкүйэн, өйбүн курдат аһартаран, баҕам ханна сөрүкүйэн. Кубулуйбат, улуутуйбат санаам туомун тарҕатабын, ырай курутуйбат дууһам баайын барҕатабын. Сахаҕа мин өлбөт үөстэниэм, сүрэхтэн сүрэххэ түстэниэм, тиһэх күн дьоммунан кистэниэм, ол күнтэн сүүстөгүл күүстэниэм. Сааскы күн сүрэҕим битийэн, суол устун чалбаҕа кэһэбин. Төрөөбүт түөлбэбэр тиэтэйэн, мин сатыы хардыылаан иһэбин. Атаҕым киэҥ-киэҥник атыллыыр, өбүгэм үгэһин хатылыыр. Үчүгэй даҕаны сатыылыыр, эргиччи айылҕам арыаллыыр. Сарыаллар иэдэспин сыллыыллар, көтөрдөр кээлтэрин тыллыыллар, тулабар чыычаахтар ыллыыллар, сатыы хаам дэһэргэ дылылар. Хатыҥнаах тумулга тиийэммин, хахыйах быыһынан көрдүм мин, тунаарбыт түптэттэн иэйэммин, туймааран сахалыы үөрдүм мин. Түптэм күөх буруота уһунна, сүрэҕим сүһүөҕүм ууллунна, муннубар кии сыта муһунна, ахтыбыт хараҕым ууланна. Күлэри, сибэккилэр кэрэлэрэ күлэри, күөрэгийдэр дьэрэллэрэ күлэри, хатыҥ мастарын арыннара күлэри, куба кыллар харыннара күлэри, кылыгырас лыҥкыр чуоран күлэри, саһыгырас ойор дуоран күлэри, чаҥкыначчы дьоллоох буолан күлэри, лыҥкыначчы дьоллоох буолан күлэри, уйулҕабын долгутары күлэри, уйан куппун доһутары күлэри, үйэлэргэ таптатары күлэри, ийэ атын аттатары. Тоҥмот хамма сахам. Тоҥ хаартан үктээн. айан иитин көрсөн оноҕостуу субуруйар. Табыгырас хомус туйах дууһам кутун ыга тутар, сахам сирин кыһыҥҥыта иэдэстэрбин иһилитэр. Тылбаҥнатан сиэлэр, айаннатан сүүрэр атым ха! Хат! Сындыыстанан сырсар, сирилэтэн ситэр сылгым хат! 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 Көтүт дьоҕус самата сүрэх бэлэс манидэтэ алаас ахсыйы күннүгүр бар эбэн биэрэр бырдахтанар Тыбырара айаһыра силиэ тыаллыын алтыһаллар Долгуһуттар дьикти түгэн миэхэ эрэ хатыланар Дьоруоллаттан ойор долгуһута көтөр аттым Хат-хат-хат Тигиһиттэн дайар бурҕаҥнатан куотар сылгым Хат-хат-хат хат-хат Кылабычыйан, кылаҕачыйан, оҕо сааһым күлүм гынна, Уралдьыйан, оҕалдьыйан, ситтэх киэһэн өрө сынна, Мөлбөһүйэн, төлөһүйэн, халҕаһалар уһуннулар, Нуналыйан, тэлэһийэн, ардыргына муннуларым, Үлбүрүйэн, үлүгүрүйэн, этиҥэтэн киһиргэтэ, Дьиибэтийэн, дьирикинийэн, Дьэҥкир таммах ибирдэтэ, Сыһыгырыйан, аҕырыйан, үөннэр куотан көтүөлэтилэр, Бытыгырыйан, маныйан, сибэккилэр сөтүөлэтилэр, Илгийэн, дьигийэн, сөрүн сиккиэр сырытата, Дэлэмсийэн, кэбиримсийэн, самыр кыщан ыртытата, Дьэбидийэн, уорастыйан, халлаан сыннаан оскутунна, Кэдэрийэн сырастыйан, кустугунан өҥ кутунна. Түһэммин түҥ былыр тиийбиппин, илиибэр дүҥүрдээх эбиппин, ойууннаан урааҥхай удьуорбун өҥөйдүм, үс куттаах баараҕай сахабын өйдөөтүм, Ахалар, кэм кэллэ, уһуктуҥ, хотулар, тоҥ бииһин соһутуҥ, хомунуҥ, хотойдуу көтүөҕүҥ, күн сирин үөһэттэн көрүөҕүҥ, ахалар, кимтэн да атыммыт, дьиппиэммит, сылаастан матаммыт, саҥабыт аҕыйах, тымныылыын тустаммыт, мындырбыт тулаайах, оҕолуу баттаммыт, хахалар, күүспүтүн холбуоҕуҥ, олоҕу хахалыы суоллуоҕуҥ, өбүгэ сиэрдэрин чөллүөҕүҥ, туйаҕы хатаран өлүөҕүҥ. Үлтү кулааһын кэбилээһин үйэтэ хатыланаары гынар дуу тугуй? Дьолу булааһын үлэлээһин эйэтэ үлтүрүйээри гынар дуу тугуй? Өрүскэлэһэн, үлүскэлэһэн, кэскилбитин быһа туонабыт дуу тугуй? Эмискэлэһэн, эбиискэлэһэн, иннибитин бүөлүү уунабыт дуу тугуй? Олохпут хайтар хаба ортотунан арахсыы мэнэригэ сорулаатаҕын. Ыйаахпыт хааны кэһэр сотутунан кыдыйсыы кэйээринэ орулаатаҕын. Тоҕо бу кыһыл үрүҥ көмүһү түктэммит өҥнөһөбүт? Тоҕо бу Амма Бүлүү өрүһү үллэстэммит көҥөһөбүт? Тоҕо былдьаһабыт өйө суох көмүһү? Тоҕо харбаһабыт өлөрөр күлүүһү? Атын саха кыайарыгар үөрэри сатыа хайыҥ эрэ сахалар! Туспа киһи кыһатыгар сүүрэри хайҕыа хайыҥ эрэ аҕалар! Кырдьыгы чахчыны кэпсэтэр балаҕан туттарбыт буоллар нии, сахалыы кэрэни кэҥэтэр ис дьиҥи туойарбыт буоллар нии. Бары биирбит, хайдыһыыны тохтотуоҕуҥ, бары тэҥмит, айдаарсыыны бохтотуоҕуҥ, или эйэни сомсон олоруоҕуҥ, саха туһугар сомоҕолоһуоҕуҥ! Эһиги иһиттигит Виталий Власов хоһооннорунан дьүһүйүү, Олоҥхо тыйаатын артыыстарын толоругар. Эһиги иннигитигэр сыанаҕа Сергей Афанасьевич Кыыл Уолун аатын Үҥкүү национальнай тыйаатырын иһинэн тэриллибит Кыыл саха төрүт дорҕоон бөлөҕө, салайааччы Анна Томская. Саха матыыптара. Доҕоттор, эһиги иннигитигэр композитор Василий Зырянов муусукатыгар Оһуор туос испиктээктэн быһа тардыыны истиэххит. Кыл саха төрүт дорҕоон бөлөҕө салайааччы Анна Томская. Поэзия курдук умсулҕаннаах кэрэ эйгэҕэ үлэлээн, Виталий Гаврильевич ааҕааччылар дьүүллэригэр 17 кинигэтэ бэчээккэ тахсыбыта. Ол курдук атын ырыаһыппын Мин сахабын, киһибин эр хоһуммун, талах курдаахпын Тааттатааҕы духовнас оскуолата Но уонна да атын кинигэлэр. Ону таһынан сүүстэн тахса музыка ааптара. Сыанаҕа көрсүн Виталий Былааһабы уонна Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан Үҥкүү тыйаатырын национальнай оркестрын халайааччы Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын үтүөлээх деятелэ Николай Петров. Дьэ, күндү аҕам дьоно, бу үлүгэр аам-даам ахсынньы тымныытын билиммэккэ, Аан дойдуга тарҕаммыт хамсык ыарыытын билиммэккэ, мин өрөгөйдөөх, үөрүүлээх 60 ааспын бэлиэтиир дьоро киэһэбэр кэлбиккитигэр махтанан туран, эдэр сааһым ырыаларыттан эһиэхэ үс ырыаны бэлэхтиэм. Ол кэннэ бу доҕотторбун кытта Саха оркестрын кытта икки дьүһүйүү доҕуһуол дорҕоон айымньылары толоруом. Эһиннигитигэр Саха оркестра уонна мин доҕорум атаһым Луис хонуктааҕыта 55 сааһын тохточу туолбут Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Николай Витрев уонна Саха оркестра. Дьукулай Эврикиевтиин айбыт ырыабыт «Иэйии». Ырыамен ардах уонна түптэ сыттаахтыы Уонна сүөгэй амтаннаахтыы Эйигин о музыка туохтан да таптыыбын Киириэм дии муннукка Дьолбуттан ыытыыбын Эйигин о музыка туохтан да таптыыбын Киириэм дии муннукка Дьолбуттан ыытыыбын Ырыамен толбон уонна кустук өҥнөкүй Ырыамен намын уонна чуумпу дьүһүннэкий Эйигин о музыка туохтан да таптыыбын Ырыам дии муннукка Дьолбуттан иитиибин Эйигин о музыка туохтан да таптыыбын Ырыам дии муннукка Дьолбуттан иитиибин Ырыамен ыраас уонна сылаас халлааннаахый Ырыамен истиҥ иһирэх иэйиилээхпин Эйигин ол музыка туохтан да таптыыбын Ырыам дии оннукка дьолбуттан ыытыыбын Эйигин ол музыка туохтан да таптыыбын Ырыам дии оннукка дьолбуттан ыытыыбын Эйигин о музыка туохтан да таптыыбын Дьуруй Испирдиэнэптиин, Сиэн Тиитэптиин айбыт ырыабыт 1983 сыллааха төрөөбүт дойдубар ырыа диэн ансаамбыл тэрийбитим. Оччолорго айбыт ырыабыт ырыа туһунан ырыа. Доҕората сордутуугар олорон, дойдум дьонун көрдөһүүтүн толорон, доҕуһуоллуур гитарабын ыламмын, доҕотторо биэрдим ырыа ылламмын. Ырыа киһайбах аргыһа, ырыа бэлэм барыга, ырыа иэйи санаа харыһа, ырыа олох аргыһа. Ырыа үөһэ көтөр киһи тыыната, ырыа хайҕалылар олох сыаната. Ырыа күн сиригэр урутта, үөскэ туруо дьонтон курутта. Ырыа киһи аймах аргыһа, ырыа бэлэм барыга, ырыа иэйи санаа харыһа, ырыа олох аргыһа. Барыгытын ырыабынан кууһабын, Барҕа махталыллан үөрдүм дууһабын. Тоҕо бэрдэй ыллаан дууһам чэпчирэ, Турдун үрэр үйэлэргэ чэчирэ. Ырыа киһи аймах аргыһа, Ырыа бэлэм барыга, Ырыа иэйи санаа арыһа, Ырыа олох аргыһа, Ырыа киһи аймах аргыһа, Ырыа бэлэм барыга, Ырыа иэйи санаа арыһа, Ырыа олох аргыһа, Ырыа олох аргыһа, Ырыа олох аргыһа. Мин аан маҥнайгы ырыам санаабын өйдөөрүй. Эн миигин көрөргүн биирбэрбин Эйиэхэ сурукпун мин ыытыам Эппиэккин ааҕаммын үөрдэрбин Тааттабар күүлэйдии ыҥырыам Доҕоруом мин диэки көрөрүй Мин баҕа санаабын өйдөһөрүй Ньургуһун курдук эн кэрэли Түүн аайы мин түүлбэр киирэҕин Олоннук биир үтүө киэһэ Оргуйду буоскуттан ууруоҕум Доҕорбун бар дьонум билиэҕэ Олох барар кыстаах буолуоҕум Доҕоруом мин диэки. Мин баҕа санаабын өйдөрүй, Ньургун курдук эн кэрэни, Түүн аайы мин түүлбэр киирэҕин. Эйигин эрэ мин таптыырбын, чуумпуга сипсийэн этиэҕим, тапталын сылааһын ыылларбын, үйэҕэ сүрэхпин диэриэҕим, доҕоруом мин диэки көрөрүй, мин баҕа санаабын өйдөрүй. Ньургуһун курдук эмэкэрэбин, Түүн аайы мин түүннэр киирэҕин. Соҕотох эйиэхэ ааныаҕым, Бастакы бүтэһик биир тылы Дьоллоохтуу кэрэнэ саныаҕым. Туоруохпут эн биһи сүүс сылы, Доҕоруом мин диэки көрөрү, Мин баҕа санаабын өйдөрү. Ньургуһун курдук кэрэни, Түүн аайы мин түүннэр киирэҕин, Доҕоруом мин диэки көрөрү, Мин баҕа санаабын өйдөһөрү, Ньургуһун курдук кэрэни, Түүн аайы мин түүннэр киирэҕин, Түүн аайы мин түүннэр киирэҕин. Чэбилигин эдэр саһам миэнэ барыта музыка, дорҕоон, доҕуһуол, тэтим эйгэлэнэн үрдээх үчүгүйдик элэстэнэн ааҕыста. Онахтан санаан ааһыаххайын. Билигин аан дойдуга биллэр гитарист Гаримур Таптал куоратыгар дьаарбайаххайын диэн дьүһүйүүтүн толоруохпут. Ол курдук Олоҥхо театра бу Европа бары куораттарынан Кытай буоллун, Корея буоллун, Япония буоллун барытыгар гастроллаатылар. Ону эмиэ бу экраҥҥа көрөн, истэн ааһыаххайын. Таптал куората. Бүгүн мин отон ханнык баҕарар киһи өрөгөйө 60 аас диэн тоҕо диэтэххэ аха дьонугар биир мөһүлгэ сыл 12 сылынан ааҕыллар. 12-ни биэс тыллаха 60 аас тахсан кэлэр. Мин бу орто туру баран дойдуга 60 сыл биэс мөһүлгэ сыл олоробун. Онон өрөгөй күнэ. Людвиг Бетховен тохсус симфониятыгар «Ода к радости» диэн, өрөгөй диэн айымньылаах. Үөрбүччэ, өрөгөйдөөбүччэ, олоххо махтаммычча, ийэҕэр, аҕабар махтаммычча, кэргэн ылбычча, бу айымньыны толорбун көҥүллээҥ. «Ода к радости». Сыанаҕа Виталий Былааһап уонна Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан Үҥкүү тыйаатырын национальнай оркестра, салайааччы Саха Республикатын культуратын үтүөлээх деятелэ Николай Петров. Сыанаҕа көрсүҥ Буттын Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын артыыстара, Арассыыйа судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреата, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Иннокентий Луковцев, Алампа уопсастыбаннай бириэмийэтин лауреата, Саха Республикатын культуратын туйгуна Роман Дорофеев. Үтүө киэһэнэн. Чэ, бу бачча үчүгэй дьоро киһиэхэ тыл этэргэ ананныбыт. Онон бу биһиги Виталий Гаврильевичтыын биир дэриэбинэттэн төрүттээхпит. Аты биир дэриэбинэттэн сылдьабыт. Таатта улууһун Чөркөөх нэһилиэгиттэн ол курдук биир ууттан аһаан, биир ууттан иһэн биир сиртэн сылдьабыт. Ол иһин наһаа үөрэбин. Бу Виталий Гаврильевич мин оҕо эрдэхпиттэн миэхэ сирдьит буола сылдьар. Ол курдук мин самодеятельнай кругокка сырыттахпына Матрена Николаевна Вардылина диэн учууталлаах этим. Ол кини самодеятельнай, театральнай самодеятельнай кругугар ырыттахпына Виталий Гаврильевич культура начальнига этэ Тааттаҕа. Дьону биир лучший кэпсиим. Виталий Гаврильевич бэйэтэ кэпсиир. Ону оскуоланы бүтэрдибит. Биһиги выпускнойбут буолла. Дьоннор, оҕолор да бары мустаммыт, оннук олоробут. Араас ЖКХ-ттан буоллун, араас сирдэртэн кэлэннэр оҕолору эҕэрдэлээтилэр. Дьэ, оҕолорго хаччы гин биэрдилэр, диплом биэрдилэр, үчүгэйдик үөрэн диэтилэр. 2002 сыллаах этэ. Дьэ, биһиги кэтэһэн олох-чолох көрө олордубут. Виталий Гаврильевич таҕыста культура аатыттан. Уонна тахсан баран, дьэ, оҕолорго эҕэрдэлээтэ уонна эттэ, дьэ уонна бу мин эһиэхэ кинигэ бэлэхтиибин диэн баран кинигэлэри туттартаан кээстэ. Биһиги диэн бараммыт халан хааллыбыт хайдах эрэ оҕолорго хаччы иһин биэрбиттэрэ диэн буолла. Бэйэ-бэйэбитин көрсөн кээстибит. Онтон хайдах эрэ буолла, ону Матрена олох нол диэн диэтэ гиннээтэ. Онтон көрдүбүт кинигэлэрбитин. Көрбүппүт кинигэбит Өксөкүлээх Өлөксөй. Өксөкүлээх Өлөксөй хоһоонноро диэн эбит. Онтон кэнники бу үөрэххэ киирэн бараммын, бу театрга үлэлээн бараммын, бу режиссер диэҥҥэ үөрэнэ сылдьабын. Уонна бу Олоҥхо театрыгар кэлэн бараммын бастакы спектаклым Саха дьахталларын мэтириэттэрэ диэн буолла. Өксөкүлээх Өлөксөй. Ону мин санаатым, кырдьык даҕаны бу бу хаччы онно хаччы биэрбитэ буоллар, ол хаччы оннору халан хал этэ. Ким кимиэхэ онно ыһаммын этэргэ ылыы үөрэххэ баҕар тугу эрэ туһалыа туһалыа эбитэ дуу. Онтон бу Өксөкүлээх Өлөксөй кинигэтин биэрбитэ этэргэ дылы өйбөр хаалан хаалан бу программа буолан этэргэ дылы бу спектакльлэр уонна ол кэнниттэн өссө үс күн диэн эмиэ Өксөкүлээх Өлөксөй Алампа Ойуунскай хоһооннорунан эмиэ спектакль туруорбутум. Бу бэйэтэ эмиэ хайдах эрэ этэргэ дылы дьикти кэрэ түгэн буолар. Тоҕо диэтэххэ, бу маннык кинигэни бэлэхтээбэтэҕэ дуу, ол Виталий Гаврильевич оннук эппэтэҕэ эбитэ буоллар, баҕар оннук буолуо суоҕа этэ. Баҕар мин культура сыһыаным суох буолуо этэ. Чэ, баҕар диэн тыл наһаа элбэх. Ол иһин мин Виталий Гаврильевичка ити кинигэ биэрбититтэн эмиэ наһаа улахан махтанабын киниэхэ. Тоҕо диэтэххэ, билии диэн кинигэҕэ баар. Кинигэ улуу билии буолар. Уоннаттан бу билии диэбиккэ дылы, бу Куорсуннаах биһиги эмиэ биир киэн туттар киһибит, Чөркөөхтөн төрүттээх суруйааччыбыт хоһоонун ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Виталий Гаврильевич ийэтэ билигин даҕаны тыыннаах. Ол иһин киниэхэ анааммыт Бу ийэм күүтэр диэн куорсуннаах ийэҕэ аналлаах хоһоонун ааҕан иһитиннэриэм. Бырастыы диэн тылы этимэ ийэккээ. Мин мантан букатын барбаппын. Будулхан тумаҥҥа муммаппын. Биир киэһэ эн ааҥҥын тоҥсуйуом, оччоҕо үөрбүт, ууламмыт хараххар көрүөҕүм ийэлии иһирэх тапталгын, чэрдийбит илиигин ыга туппакка, кууһаммын ууруоҕум. хатыҥыр бэйэҕин. Кырыарбыт чанчыккын кистээмэ, ол өссө киэргэтэр эйигин, кэрэ даа киһигин ийэккээм. Кэл, олор, кэпсэтиэх астына. Мөҕөҕүн ахтыбыт санааҕын кыйдаары, билбэккин эн тугу гыныаххын, аргыыйдык баттахпын сыллыыгын, астыммыт мичээргин кистиигин, мин үөрүүм, эн дьолум, хомолтом, эн сорум. Эрэнэ, долгуйа күүт өрүү, күн киһим, таптыыр ийэккэ. Дьэ уонна этэргэ дылы уоттаммычча хына тахсыбычча иккис хоһоону эмиэ ааҕан кэбиһиим. Куттуурум эрэ дойдубар баран хааларынан, Чөркөөхтөн атын ханна да көһүппэттэрин билэр буолан. Онно куруук күүтэр миигин куруубай майгыбын тулуйар, кыҥкый быһыыбын табар биһиктэммит өтөҕүм. Онно эргэ кырыыһа анныгар уоскулан суугунун бэлэхтии аҕам олорпут аар хатыҥа күлүгүн түһэрэн турдаҕа. Онно охтубут бүтэй аттыгар хотон сыбаҕыттан өрө үүммүт үөрэ-то кэһии буолан кэтэһэн мастыйан бүттэҕэ. Онно дьонум улуу уораҕайдара иччитэхсийэн иһийдэр даҕаны, ийэм илиитэ мэлийбит итиитин иҥэринэн турдаҕа. Ол кураанахтаммыт уйабын куттаатахпына эрэ куоһурданар, уордайдахпына эрэ угаайылыыр, хоргус санаам эрэ суоххуйа. Махтал буоллун Виталий Гаврильевичка 60 сааһынан уруй, айхал буоллун! Кэрэ күндү мааны ытыктабыллаах көрөөччүлэр, хайдара кыанаҕа таххыбатах иһин балай да өр буолбут эбит. Тоҕус ый кэнниттэн таххан турар хайдах эрэ дьикти баҕа эбит. Дьон бу бүгүҥҥү дьоро киэһэҕэ биһиги ытыктыыр биир дойдулаахпыт, убайбыт Виталий Гаврильевич төрөөбүт үбүлүөйдээх күнүгэр, 60 сааһын туолбут кэрэ күнүгэр кэлэн олорор ыалдьыттара, көрөөччүлэрэ эһиэхэ бу дьаҥы-дьаһаҕы тумнаҥҥыт бу манна кэлэн көрөөччү быһыытынан көрө олороргутугар эһиэхэ махталбыт муҥура суох. Онон бу биһиги убайбыт 2000 сылларга Таатта улууһун культуратын дьаһайан, салайан кэлбитэ. Оччолорго этэллэр этэ, биһиги Тааттабыт улууһун культуратын министрэ диэн. Ол кэнниттэн манна Олоҥхо театрыгар директорынан, директорынан кэлэн ананан сүрдээх үчүгэйдик таһаарыылаахтык оттон үлэлии-хамныы сылдьар. Бу киэҥ ураҕайга кэлэннэр үрдээх үчүгэйдик кэлэн үлэлэрэ табыллан эрэр. Онуттан артистка сыантар аһылыннаҕына, оннуттан киэҥ эйгэҕэ тиийэннэр, киэҥ аһаҥа уораҕайга тиийэннэр оттон үлэлиэхтэрэ, хамсыахтара, Олоҥхо театрын оттон маҥнайгы директора буоллаҕа. Онон чэ убайбытыгар бу Дьокуускай куоракка түөлбэлээн олорор биир дойдулаахтарын ааттарыттан эйиэхэ бу өрөгөйдөөх кэрэ бэлиэ күҥҥүнэн итиитик истиҥник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Онон бу Хахабыт театрын аатыттан эйиэхэ Хахабыт сирин, бу Хахабыт театрын бар дьонун аатыттан эйиэхэ маннык оттон Үрдээх үчүгэй эҕэрдэ сурук баар. Онуттан хайаатар даҕаны тиийэҥҥин ааҕан иһитиннэрээр диэбиттэрэ. Онуттан Виталий Гаврильевичка бу суругу ааҕан иһитиннэрэбит. Сахабыт тыйаатырын чугас доҕоро Виталий Гаврильевич. Ырааҕы ыраҥалыыр хатабыллаах халайааччы, ылбаҕай ырыалаах дьоһун айааччы, тиийэн кэлбит өрөгөйдөөх үбүлүйгүнэн Саха тыйаатырын бары дьоно үөмэхтэһэн тураммыт үөрэ-көтө эҕэрдэлиибит. Улахан сыанаттан барбакка, умсугутуулаах ускуустубаҕар уурастыбакка, уоскуйбакка үлэлии сылдьаҕын, хатыламмат талааныҥ кэхтэри билбэтин, тус бэйэҥ олоххор тулхадыйбат туруктан, ускуустуба киһитин уһунтан уһун үйэлээх, умсулҕаннаах уйулҕалаах улахан олоҕу олор. Инникитин олоҕу уруйдуур тускула олоруйбатын, айхаллаах аартыга аралдьыйбатын, кэлэр кэнчээлэриҥ кэскиллэнниннэр, удьуор дьонуҥ уруйданныннар, ууһу тэнийэ турдуннар диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Саха театрын бары дьоно. Ахсынньы 19 күнэ Дьокуускай куорат 2020 сыл. Дьэ онтон бу бэйэбит эҕэрдэбитин онтон бэлэхпитин киниэхэ Виталий Гурьевичка туттарарбытын көҥүллэ. Бырааттарбар, биир дойдулаахтарбар улахан махтал. Сыанаҕа көрсүҥ, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Александр Дьячковскай Саарыны уонна Эрэл үҥкүү национальнай театрын. Сахалуран салата арчылабыт күн баайа айуун алманна аттах суоллах бэлэҕи сахалуран тиимэҕи күннээх көмүс киэргэли өбүгэбит алгыстаах харысхалын бэлиэтэ үйэлэри уҥуордан үрүлүйэ дьириминэ кэрэн омох кэриэтэ кэскили буолан күлүннэ кэскили буолан күлүннэ Ураны саха тарбаҕа айбыт дьоллоох туйаарыма толбонно туналҕан көстүүтэ ураны саха иэйиитэ сардаҥарбыт килбиэнэ уолан киһи соргула умсулҕанын кыһата үйэлэри уҥуордаан үрүлүйэ дьириминэ кэрэн омок кэриэтэ кэскили буолан күлүннэ кэскили буолан күлүннэ үйэлэри уҥуордаан үрүлүйэ дьириминэ кэрэн омок кэриэтэ кэскили буолан күлүннэ кэскили буолан күлүннэ. Сахалуран симэҕи күннэх көмүс киэргэли өбүгэбит алгыстаах харысхалын бэлиэтэ үйэлэри уҥуордаан үрүлүйэ дьириминэ кэрэ омок кэриэтэ кэскили буолан күлүннэ кэскили буолан күлүннэ үйэлэри уҥуордаан үрүлүйэ дьириминэ кэрэ омок кэриэтэ кэскили буолан күлүннэ кэскили буолан күлүннэ үйэлэри уҥуордаан үрүлүйэ дьириминэ кэрэ омок кэриэтэ кэскили буолан күлүннэ кэскили буолан күлүннэ кэскили буолан күлүннэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа Александр Дьячковскай Саарын уонна Эрэл үҥкүү народнай театра. Сыанаҕа ыҥырабыт үбүлүөйдээх үтүө-мааны Виталий Гаврильевиһы уонна кини олоҕун аргыһа Варвара Владимировнаны. Тыл бэриллэр Саха Республикатын культураҕа уонна духуобунай сайдыыга министерствотын аатыттан профессиональнай искусство уонна духуобунай сайдыы салаатын салайааччытыгар Нюргуяна Ивановна Илларионова. Үтүө киэһэнэн ытыктабыллаах Виталий Гаврильевич. Ону кытары бүгүн бу биһиги ытыктыыр Олоҥхобут театрын ити билигин эппиттэрин курдук бастакы директора, биһиги биир бу культура министерствотын улахан тэрилтэтэ, то улахан элбэх киһилээх ол гынан баран биир олох эдэр тэрилтэтин салайааччыта бүгүҥҥү өрөгөйдөөх юбилейгынан итиитик истиҥник культураҕа культура уонна духовнай сайдыы министра Юрий Степанович Куприянов аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бүгүн оттон бары билэҕит бу ыарыы, бу пандемия, бу хамсык буолбатаҕа эбитэ буоллар Юрий Степанович бэйэтэ кэлэн холобура эҕэрдэлиэхтээх этэ. Онон оттон бу пандемия буолан бу мин отдел халайааччытын быһыытынан кэлэммин эҕэрдэлии турарбыттан сүрдээҕин үөрэбин уонна киэн туттабын. Төйтэххинэ ити бу инники этээччилэр ити элбэх хаартысканан дьүһүйүү бу артыыстар кыттыылара бу бүгүҥҥү күн буолбатаа эбитэ буоллар бу зал тобус толору буолуохтаах этэ эн курдук кыдьык элбэх сүгүрүйээччилээх бары эйгэҕэ ырыа буоллун, хоһоон буоллун, философскай бэйэн айымньыларын буоллуннар, эн барытыгар дэгиттэргин уонна ити көрөн олороммун сүрдээҕин кыдьык сөхтүм уонна барытыгар олох суол аһааччы биир бастакы биир бастыҥ эбиккин. Ол курдук ити мааҕын саха театрдара биһиги ытыктыыр, убаастыыр, киэн туттар артыыстарбыт эппиттэрин курдук бу ыарыы кэнниттэн да бу билиҥҥи биһиги бастакынан бу сыанаҕа таҕыстыбыт уонна бу ахсынньы ыйга бу киэҥ саалаҕа Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан биһи дьиэбитигэр эн эмиэ биир бастакынан бу бэйэн өрөгөйдөөх үбүлүөйгүн ыыта олороҕун. Биһиги онно бу эйиэхэ ыалдьыт буолан кэлэн олорбуттан этэрим курдук үрдээҕин астынабын, онон эйиэхэ махтанабын ыҥырбыккар. Онон куруутун өссө даҕаны инникитин мэлдьи бастыҥ, мэлдьи бастакы буола сырыт. Итини этэн тураммын бу Юрий Степанович атыттан эҕэрдэ суругу туттарарбын көҥүллэ. Барыгытын кэлэн иһэр уонна саҥа дьылынан. Тыл бэриллэр Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин салайааччытыгар, Таатта улууһун депутатыгар Гаврил Гаврильевич Вырдылиҥҥа. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах бүгүҥҥү дьоро киэһэ кыттыылаахтара Алексей Алексеевич Кулаковскай, Өксөкүлэ Өлөксөй киэҥ саалатын уораҕайыгар мустубут дьоммут-сэргэбит, күндү биир дойдулаахпыт, дойдун дьонуттан дорообо. Чэ, Алтуон сыл анараа өттүгэр самаан айыммыт сатыылаан турдаҕына, от ыйын уон күнүгэр Гаврил Гаврильевич Былааһап Ирина Афанасьевна дьиэ кэргэттэригэр бастакы оҕонон дойдубар Чөркөөххө күн сирин кырачаан Виталий көрбүтэ. Бу 60 сыл иһигэр Биһиги Виталий Гаврильевичпыт күн бүгүн сахабыт сахалартан биир биллэр-көстөр, бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх киһи буолан бу үрдүк сыанаҕа олороруттан күн бүгүн манна кэлэн көрө-истэ, астына уонна ытыктыы олорорбуттан киэн туттабын. Хас биирдии кэмҥэ бу курдук көлүөнэлэри ситимниир дьоннор баар буолаллар диэн толкуйдуубун. Холобур, биһиги чөркөөхтөр наһаа киэн туттабыт Владимир Алексеевич Ойуунускайбытынан, Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллооммутунан уонна да атын Моҥандас биир нэһилиэктэн тахсыбыт дьоммутунан. Онто Ытык Таатта иһириттэн бары билэҕит, бу киэҥ Дьокуускай куорат биир килбэйэ киинигэр турар Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөйбүт, Анипподис Иванович Сокуронов Алампабыт, бу аҕыйах хонуктааҕыта үбүлүөйдээн 125 сылын бэлиэтээбит реалист суруйааччыбыт Николай Денисович Неустроевпыт, эһиил үбүлүөйдэхтээх Суорун Омоллооммут, Амма Аччыгыйбыт уонна да атын бары эйгэҕэ үрдээх элбэх ытык Тааттаттан сахалары аар-саарга аатырдар инники кирбиилэргэ аартыгар ыйааччылар күн сирин төрөөн ааспыттара уонна бүгүн манна киһи туран эрэллээхтик этэр, өссө даҕаны күн сирин көрө тураллар, аха эрин ааттата тураллар диэн. Мин этиэхпин баҕарабын, бу Виталий Гаврильевич кырдьык культура халаатын үрдээх үчүгэйдик уонна таһаарыылаахтык халайбыта. Кини суруйбут үлэлэрэ, ол иһигэр холобур, духовнай оскуолата диэн үлэтэ бу инникини өтө көрүү курдук. Күн бүгүн биһиги Таатта улууһугар туох баар эйгэлэр бары оҕолорбут оҕолорбут бу аҥардас үөрэх управлениетын эрэ кыһалҕата буолуохтаах диэн өйдөбүлтэн тэйэн, бары бииргэ үлэлээммит, үөрэҕирии, культура, спорт, тыа хаһаайыстыбата, ыччат уонна да атын салаалар бары биир өйүнэн-санаанан Тааттатааҕы иитэр-үөрэтэр эйгэ диэн үлэлии-хамныы сылдьабыт. Билигин бу бэйэтэ туһугар духовнай оскуолата буолан, тигинэччи үлэлээн, үлэлииргэ сүрдээх үчүгэй, боростуой уонна саамай сүрүнэ кэлэр көлүөнэбитин биһиги инникигэ эрэллээх, сахалыы тыллаах, толкуйдаах дьону, оҕолору талааннаах бары эйгэҕэ барытыгар сөп түбэһэр дьону иитэргэ кыһаллан үлэлиибин-хамныыбын. Миэхэ бу Виталий Гаврильевичка культура салайааччыта буолан баран тута бастакы тиийбит киһим Убайым Виталий Гаврильевич буолар. Онно кини бу духовнай оскуолата биэрбитин, кинигэтин туттарбытын аахпытым. Оруобуна күн бүгүн үлэлии олоробут, ырылыччы орулла турарын көрөммүн, дэҕин бу инникини өтө көрүү, бу оччолорго элбэхтэ этэн, олоххо киллэрэн, элбэх киһи өйүгэр-санаатыгар киирэн, күн бүгүн үлэлии турарыттан холобур Астынабын уонна ол онно киллэрсэ сылдьааччы киһи буоларым быһыытынан үөрэбин. Оттон Виталий Гаврильевич туһунан бүгүн үрдээх үчүгэй элбэх тыллар этилиннилэр, этиллиэхтэрэ. Кырдьык, эр киһи аҕыс кырыылаах буолар диэн этэллэр. Уол оҕо биирдэ ат уорҕатыгар биирдэ ат өрөҕөтүгэр буолар дииллэр. Холобур, бу 60 сааһын тухары билэҕит, биһиги былааспыт уларыйан, тоҕо ону сыллар ааһаннар, арааһынай кэмнэр барыта буолан аастылар. Ону этэргэ дылы туппута торуоска көрбүтэ сыала-соруга чопчу, чуолкай уонна бэйэтэ киһи быһыытынан кытаанах тиийиэхтээх сирбэр тиийиэхтээхпин диир майгыта бу улааттар аймахтарга баар. Кини аҕатын Гаврил Гаврильевиһи биһиги улаханнык убаастыыр киһибит буолар. Хотугулуу-Илиҥҥи билиҥҥинэн федеральнай университет хамаандатын салайааччыта, капитана буолар. Кини аатыгар Таатта улууһугар саамай бастакы волейболга турнир күн бүгүн ыытыллар. Чэ курдук бу бүгүн ытыктанар дьоммутун ахтан Бүгүн элбэх истиҥ кэпсэтиилэр, хоммут уоспут хоннон, өрөөбүт уоспут өһүллэн, арааһа үчүгэй кэпсэтиилэр буолаллара, баҕа санаалар этиллэллэрэ буолуо диибин. Онтон мин кэлбит сыалбын-сорукпун ситэр сыал санааттан улууспут баһылыга Михаил Михайлович Соров аатыттан бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Виталий Гаврильевичка 15 тыһыынчалаах сертификаты уонна эҕэрдэ сурук бастыҥын туттарарбын көҥүллэ. Экраҥҥа Таатта улууһун дьокутааттарын бэрэссэдээтэлэ Валентин Андреевич Охотин. Бегович, оннуттан биһиги талах кута таатталабыт дэнэбит. Онон буоллаҕына үлэлээбит коллективын аатыттан, ол эбэтэр Таататаа норуот айымньытын дьиэтин аатыттан бу ис сүрэхтэ уругу, эҕэрдэ уругу таптыыр тааттан талаҕаттан оҥоһуллубут рамкаламмыт. Туттарабын ытыс тыаһын ортотугар ытыс тыаһын истибэтэх арааппыт эбит. Аны доҕорун, аҕа табаарыспыт Карл Иванович Христофоров диэн биһиэхэ Гражданскай килбиэн знак хаһаайына Саха Республикатын үтүөлээх культураҕа үлэһитэ кинигэ уруйан таһаарда. Сардаҥалаах ыллыгынан диэн бу кинигэҕэ Карл Иванович бион сыл культура эйгэтигэр үлэлээбит дьонун ахтыылара бука бары бааллар, ол иэрэйинэ баар буолуохтаах. Ол ону эмиэ хайаан даҕаны тиэрдээр диэн Дорофеев Рома кылаанньа эппитин курдук кинигэни туттар. Бу эмиэ талаҕынан кирбиилээх, оттон айар үлэн хостоох буолуохтааххын, ол онно биир көстөр миэстэҕэ айар дуу диэн туран коллективын аатыттан бары коллектив худуоһунньуга Уйбаан Уйбаанович Мааланов оҥордо. Ол ону эмиэ ытыспыт тыаһын харыстаабакка туран туттарабын. Гаврил Гаврильевич мин кабинеппар олорор. Аҕа иһигэр ханнык да тэрилтэҕэ инник улахан кабинет айа сэдэх, ырыых, ханна эрэ этэ хайа көтөргө киһи олордоҕуна холуохха сөбүй? Ханна эрэ ыраах өксүкү олорорун курдук диир. Үрдээх улахан кабинет. Ити хахатыйаҕа бастакы Республика бастакы икки этээстээх, икки этээстээх таас театр Тааттаҕа тутуллубута мин кэммэр. Онно дьэ бу быраатым биһини утумнаан олороруттан мин үөрэбин. Онно кэлбиккэр улахан махтал. Итиһиини. Бу уолга оскуоланы бүтэрэригэр алгыс этэн турабын. Онно кинигэлэри биэрбитим. Онтон ити уолаттар ити дьэ ыппыт курдук үөһэ көтө турдулар. Итиһиини эйиэхэ баҕарабын. Тыл бэриллэр Таатта улууһун дьокутааттарын бэрэссэдээтэлин солбуйааччытыгар Евгений Ястерович Николаевка. Гена, убастабыллаах Виталий Гаврильевич өрөгөйдөөх күнгүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибин. Бу Таатта улууһун депутаттарын аатыттан бочуоттаах грамотаны туттаран илдьэн туттаран бу диэбиттэрин мин үөрүүнэн сөбүлэһэммин кэлэн турабын. Тоҕо диэтэр мин бу ырыаллаабат киһи Эн ырыаҕын үөрэтэммин биирдэ, хааспар биирдэ ыллаабытым. Кэргэн ыла кыыспар ыллаан турардаахпын. Эрдэ. Ол иһин бу эйиэхэ махтанан тураммын, долгуйан тураммын, бу өссө даҕаны айымньылаах үлэн өрөгөйдүү турдун. Уонна тус бэйэҕэр кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр эйэни, дьолу-соргуну. Уонна бу Таатта улууһун депутаттарын аатыттан Валентин Андреевич Охотун аатыттан бочуоттаах грамотаны Таатта улууһун сайдыытын укулаатын иһин туттарбын көҥүллээн уонна бу Таатта гербэлээх чагыыны Тыл бэриллэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин дириэктэрин солбуйааччытыгар Розалия Ефимовна Колосова. Күндү ытыктабыллаах Виталий Гаврильевич, биһиги коллегабыт эйигин бу бүгүн үөрүүлээх юбилейдаах күҥүнэн Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин коллективын аатыттан уонна биһиги генеральнай директорбыт Корякина Антонина Николаевна аатыттан итии истиҥ эҕэрдэ этэбин уонна бу үлэ үөһүгэр сылдьан юбилейгын көрсөргүттэн биһиги улаханнык биллиилээх салайааччы эдэр көлүөнэҕэ. Айар үлэҕэ Саха Республикатын культуратыгар, литературатыгар, театральнай эйгэтигэр үтүө холобур буолаҕын. Онон салгыы дойдубутугар сахабыт уус-уран литературата, ырыата-тойуга, олоҥхото чэчирии сайда турарыгар сүҥкэн кылааты киллэрэ туруоҕуҥ дии саныыбыт. Уонна манна эйиэхэ анаан алгыстаах эҕэрдэ тыллары суруйбуппутун ааҕаар уонна биһиги тэрилтэбит аатыттан эйиэхэ сибэкки дьөрбөтүн туттарабыт уонна 10 тыһыынчалаах сертификат бэлэхтиибит. Ону кэлин реквизиттэргин эттэххиттэн биһиги эйиэхэ карточкаҕар биэриэхпит. Өссө даҕаны доруобай буол, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри уонна туох баар дьолу, саргыны баҕарабын эйиэхэ. Тыл бэриллэр Саха Республикатын национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлин аатыттан Варвара Ильинична Заровняеваҕа. Табыллаах Виталий Гаврильевич, эйигин бу олоххор биир кэрдии эргиир кэрчик кэминэн итиитик истиҥник биһиги бу Саха сирин Национальнай художественнай музейын коллективын аатыттан генеральный директор Влада Владиславовна Тимофеева аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн этиигин бу искусство үс көрүҥэ музыка, литература уонна изо-искусство тэҥҥэ бииргэ дьүөрэлии сайдыахтаах диэн этиитин биһиги куруук өйдүүбүт уонна бу Олоҥхо театра бу биһиги музей ыытар сылын аайытын ыытар акцияларыгар Национальный художественный музей картиннай залаларын иһигэр айымньылар быстарыгар бу олоҥхо тематыгар буоллун, бу поэзия араас көрүҥүн дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдиигэ бииргэ үлэлиибит диэн этиэхпин баҕарабын уонна Ася Львовна Габышева биһи музейбытын халайар кэмигэр бу эн Таатта культура управлениетын халайааччытынан олорон биһиги Национальный художественный музей картиннай галереята бу Тааттаҕа арыллан турар. Уонна биһиги билэбит эйигин бу Саха сирин искусствота сайдыытыгар бэйэҥ сүҥкэн кылааккын киллэрэ сылдьаргар ол курдук Платон Алексеевич Ойунскай скульптуратын бу Баһылай Сипсэби кытары эн көҕүлээһиҥҥинэн бу Саха сиригэр биир бастыҥ уонна сүрүн ис хоһоонноох оҕо куйуурдуу турара скульптураны туруоран тураҕын аһаа Вот. Инник диэн этэн туран биһиги музей аатыттан эйиэхэ бу олоҕуҥ кэрчигэ өссө даҕаны эргиир кэмэ элбээн истин диэн уонна эн бу араас талааныҥ кэриҥэ өссө чаҕылыччытыган бу кэлэр кэскил ыччаттарбытыгар сырдатар бу культураны, искусствоны тарҕатар биэриилэриҥ элбээн истиннэр диэн эйиэхэ олоххор дьоһун дьоллоох түгэннэри, доруобуйаны баҕарабыт. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Арчы дьиэтин салайааччытыгар Бочонина Валентина Ивановнаҕа. Үтүө доҕорбут, убайбыт, күндү Виталий Гаврильевич уонна эн олоҕун доҕоро Варвара. Күндү дьоммут-сэргэбит. Виталий Гаврильевич бу Дьокуускайдааҕы Арчы дьиэтэ духовнай култуура киинин кэллэктиибин бары түмсүүлэрин уонна тус бэйэм ааппыттан эйиигин бу Өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн 60 сааскынан, олоҕун саҥа кэрдииһин саҕалаабыккынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оттон бу Виталий Гаврильевич 60 сыллаах төрүөх көлүөнэттэн билиҥҥи саха интеллигенциятын биир чаҕылхай бэрэстэбиитэлэ, культурабыт деятелэ буолар. Уонна ти таатталар үрдээх үчүгэйдик эттилэр. Кырдьык даҕаны бу Таатта Чөркөөҕүн өҥ кырсыттан үүнэн тахсыбыт талаан буолар биһи Виталий Гаврильевичпыт. Хайа да сир бэйэтэ олохсуйбут үгэстэрдээх, бу өйдөөх-санаалаах, ол утумун ситимин тута сылдьар, салгыы сылдьар киһибит буолар. Виталий Гаврильевич ийэтэ Ирина Афанасьевна хомоҕой тыллаах хоһоонньут, бэйэтэ үрдээх бэйиэт дууһалаах киһи. Онтон аҕата Гаврил Гаврильевич Власов Платон Алексеевич Ойунскай аатын сүгэр Чөркөөх орто оскуолатын директора этэ. Кини бу Саха государственнай университетын бүтэриэҕиттэн биир эрэ үлэтин киниискэтигэр соруктаах этэ. Бу оскуолаҕа үйэтин сааһын тухары кини салайан тиийэн кэлбит киһи буолар. Биһи кинини оттон бу оскуолаҕа кини араас сылларга үөрэппит үөрэнээччилэрэ учуутал быһыытынан үлэлиир үлэлииллэр этэ уонна бары кинини аҕабыт диэн аҕабыттан ааҕарбыт, онон паапабыт диэн ааттыыр этибит. Онон бары кини оҕолоро буоламмыт, оннооҕор бу Виталий Гаврильевиһи бу миигин бииргэ төрөөбүт быһылаах диэн сыыһа өйдүүр эмиэ өйдөбүл таххаһыччыбытын истэммит күлбүппүт. Гаврил Гаврильевич үрдээх талааннаах киһитэ бары өттүнэн ити бу Гаврил Вырдылин үрдээх үчүгэйдик ахтан ааста. Кини университекка үөрэнэр сылларыгар бу волейболга Саха государственнай университетын сборнайын капитана, волейболист этэ уонна оттон просто ырыаһыт баяҥҥа да оонньуур этэ. Уонна оттон Ханнык бары предметкэ учуутал тиийбэтэҕинэ кини математика буоллун, история буоллун, ырыа уруога буоллун барытын үөрэтэр, оннук дэгиттэр талааннаах киһи этэ. Онуттан бүгүн мин этиэхпин баарабын, ити талааннара барыта кини бу Виталий Гаврильевич поэзията ийэтиттэн, онтон музыката аҕатыттан кэлбит диэн. Сөп. Уонна оттон Бу кырдьык кини олох ырыа хаһан айымньылаах үрдээх интэриэһинэй бэйэтэ алгыстаах суолу тутан атын суоллаах ырыаһыт, мусукаан, бэйиэт, бөлүһүөк буолан үүнэн тахсан бар дьонун билиниитин ылла. Платон Алексеевич Ойунскай аатынан народнай Таатта театра Ирина Максимова лаах тонсуорун омоллоонноох тэрийбит театрдарыгар кини аҕа сылларга эдэркээн киһи үлэлии кэлбитэ уонна оччолорго ити эппитин курдук ырыа диэн ансамбль бэйэтэ тыыннаах доҕуһуоллаах вокальнай-инструментальный ансамбль диэн буолла дии. Манна үрдээх бу билигин республикаҕа биллэр талааннаах дьон тэҥҥэ Виталий Гаврильевиһы кытта ылласпыттара. Ол курдук Кылыһах Ньурбаттан төрүттээх дии. Вячеслав ырыа Кылыһах Слава диэн ааттыыллар. Уонна буоллаҕына Сиэн Тиитэп биир кэмҥэ үлэлии сылдьыбыта. Онон буоллаҕына уонна оттон Таатта талааннаахтара. Бу Виталий Гаврильевич кэргэнэ Таттаана, Маргарита Васильева, уонна оттон Матаннанов, Меккюсяров курдук талааннаах дьоннор онно ыллыыр-туойар буолаллар этэ. Биһи оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан ол театрга үрдүкү кылааска били улахан дьон курдук тутта-тутта оччолорго таансы диэн ааттыыр этибит. Онно дьэ кэлэн үҥкүүлүүбүт уонна тыыннаах доҕуһуолунан Виталий Гаврильевичтаах ырыаларынан ити бүгүн истибит иэйиилээх ырыаларынан ити ырыа да буоллун, ити иэйии да буоллун, ити ырыаларынан хахалыы ырыанан доҕуһуолунан үҥкүүлүүр буоларбыт. Онон буоллаҕына биһиги эдэр ааспытын Виталий Гаврильевич наһаа киэргэппитэ, онон биһи көлүөнэ аатыттан эйиэхэ эмиэ туспа махталбын тиэрдэбин. Уонна доҕоттор, Виталий Гаврильевич бу төрөөбүт-үөскээбит Тааттатыгар ити культура салаатын салайар кэмигэр кырдьык биһиги дьоммут бастыҥнарын кытта алтыһан, мантан Дьокуускайтан да таһааран, онно баар биһиги дьоммутун өйөөн, улахан үлэни ыыппыта уонна духуобунас оскуолатын тэрийэн онно араас өйү-санааны тарҕатыыга сыралаахтык үлэлэһэн кэлбитэ. Виталий Гаврильевич это ити этиллибитин курдук бу минус 72 диэн эмиэ олох туспа тыыннаах хард-рок ити хайысханы тутуһан олох ол төһө даҕаны баҕар тыастаах-уустаах буолбутун иһин сүрдээх дириҥ бөлүһүөпүйэлээх музыканы тарҕаппыта. Уонна Виталий Гаврильевич оттон ити ырыа-хоһоон суола кинини кырдьык бу олоҥхо аартыгар үктэннэрэн Олоҥхо тыйаатырыгар бастакы директор быһыытынан бу биир мөһүлгэни толору мөһүлгэни 12 сыла буолан түмүктэнэн эрэр эбит салайан кэллэ. Онон мин бу үбүлүөйдээх кэмҥэр этиэхпин баҕарабын бу эн уран куттаах айар личность быһыытынан саха музыкатын сайдыытыгар саҥа суолу киллэрдиҥ, ыарахан рогу сэргэ саха уус-уран литературатын айымньыларын олоҥхону музыкаҕа кинилэр музыкаларын кини туспа истэн доҕуһуоллаан таһаардыҥ диэн сөп. Ононтон эн айымньыларын, бөлүһүөктүү көрүүлэрин сыанабыллара, дьиҥнээх сыанабылы ылаллара өссө даҕаны иннигэр диэн этиэхпин баарым. Уонна ити 17 кинигэ диэн үрдээх үлэттэн тахсар. Уонна Виталий Гаврильевичка бу дьоро түгэҥҥэр олоҕун саҥа кэрдииһигэр бастатан туран бу саҥа сүүрээни өссө киллэрэн ис, саҥа айымньылары иһиттэн күүтэбит, саҥа ылбаҕай ырыалары, хомоҕой хоһооннору, бөлүһүөктүү анаарыылары уонна эйиэхэ дьиэ кэргэҥҥэр бу иллээх-эйэлээх, дьоллоох, уһун буруоҕут уһун кэмнэргэ унаарыйа турдун диэммит алгыспытын тиэрдэбит. Дьолу-соргуну! Эйиэхэ бу Арчы дьиэтин аатыттан эҕэрдэ сурукпутун кытта сэмэй бэлэхпин туттарарбын көҥүллээ. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Олоҥхо киинин салайааччытыгар Агафья Еремеевна Захароваҕа. Ону таһынан эҕэрдэ тыл бэриллэр Олоҥхо ассоциациятын аатыттан Елена Николаевна Протодьяконова. Убаастабыллаах Виталий Гаврильевич уонна Варвара Владимировна бу дьоро киэҕэ мустубут үтүө-мааны дьоннор Мин бу Олоҥхо киинин аатыттан биһи кэннибитигэр турар Саха Республикатын араас улуустарыттан, нэһилиэктэриттэн итиэннэ олоҥхоҕо үлэлии сылдьар, олоҥхону тарҕатар, олоҥхону таптыыр, убаастыыр дьоннор биһи кэннибитигэр тураллар. Ону таһынан буоллаҕына улахан чинчийээччилэр, учуонайдар эмиэ биһи кэннибитигэр тураллар, онон биһи төрдүөйэх эрэ буолбатахпыт, элбэхпит диэн этээр гынабын. Мин буоллаҕына бу бырааппар маннык диэн хайдах эрэ кэс тыл курдук этиэхпин баҕарабын. Бу Таатта талыы хонуутугар үөскээн талаана арыллыбыт, Ол уруок музыкаттан хаҕалаан олоҥхоҕо тиийэн кэлбит киһиэхэ Виталий Гаврильевичка биһиги улуу убайбыт, биир улахан учуонай Гаврил Васильевич Ксенофонтов «Урааҥхай сахалар» диэн кинигэтигэр биир наһаа интэриэһинэй, үчүгэй этиилээх этэ. Дьиҥ саха диэн. Ол буоллаҕына. Хаһан эрэ биһиги төрүттэрбит ити Байкал күөл Көбүөлүүр диэн күөл кытыытыттан көһөн кэлэллэригэр дьиҥ саха дьоно тиийэн кэлбиттэр диэн. Итиэннэ буоллаҕына бу киин улуустарынан Хаҥаластан саҕалаан ол Тааттаҕа, ол Уус Алдаҥҥа, ол Байаҕантайга, Намҥа, Мэҥэ Хаҥаласка, Чурапчыга, Аммаҕа тиийэ тэнийэн олохсуйбуттар диэн. Итини мин тоҕо этэбиний диэтэххэ, олоҥхо тыына, олоҥхо үөскээбит төрдө бу барыта кини кута-сүрэ бу киин улуустарга иҥэн сытар диэн. Мин итинэн хайдах даҕаны холуур Бүлүү умнаһыгар олорор, биитэр баллоно хоту улуустарынан тэнийэн олорор дьоннор олоҥхолорун аллараа түһэриэхпин баҕарбаппын буолан баран эптэ. Гаврил Ксенофонтов этиитэ наһаа оруннаах буолуо диэн саныыбын. Ол иһин буоллаҕына, дьэ Таатта биһиги олоҥхобут уйата буолар, онтон биһиги улуу дьоннорбут үөскээн тахсыбыттара. Ол иһин буоллаҕына, олор сыдьааннара буоларын быһыытынан эн эмиэ бу талааҥҥын араас өттүттэн арыйаҥҥын олоҥхоҕо тиийэн кэлэҥҥин бу 12 сыллаах улахан мөҥүрүк сылы аастыҥ. Бу олоҥхо театра тэриллэригэр бастакы олугу мин уурбутум диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, ЮНЕСКО-ҕа план действий киллэрэн, атын театрдар утарсыбыттарын үрдүнэн, итиэннэ буоллаҕына коммуникеҕа 2006 сыллаахха Массура кэлэ сырыттаҕына Штырову кытта дуогабарыгар киллэрэммин, онон бу театр тэриллэн, үчүгэй баайытык хайдан үчүгэй кэмҥэ эн үлэлээтиҥ диэн өссө төгүл этиэхпин баҕарабын. Дьэ билигин биһиннибитигэр эндэрдээх тыллар кэлэллэрэ буолуо. Ол иһин буоллаҕына Алтон ыстырыныссылаах бу театр сайдарын туһугар мин уһуннук толкуйдааммын балтараа сыл устата биир улахан үлэни уруйбутум концепция бу Олоҥхо театрын сайдыытын концепциятын Ол онно төннөммүт биһиги төһө даҕаны билигин Олоҥхо театра үрдүк кэрдиистэргэ тахсыбытын үрдүнэн кини дьиҥнээхтик олоҥхоҕо эргиллэн кэлиэхтээх диэн өйдөбүлү эйиэхэ этэбин уонна эн бастакы директор буоларыҥ быһыытынан ити Билигин дальше хайдан барар Олоҥхо театрыгар эн миигин кытта бииргэ үлэлээн олук уурсуон диэммин мин эйиэхэ улаханнык эрэнэбин. Тоҕо диэтэххэ, именно Тааттаттан төрүттээх ыччат буоларыҥ быһыытынан. Ону итиминити кэс тыл диэн этэбин. Тоҕо диэтэххэ, биһи бары, бука бары бу манна олорор дьон, мандар олорор дьон буолуо да, саха дьоно барыта улахан быыһык кэмҥэ тиийэн кэллибит. Ону эһиги бары билэҕит. Ол бу пандемия эрэ буолбатах. Өссө даҕаны элбэх моһоллор биһигини кэтииллэрэ буолуо. Ол гынан баран биһиги өбүгэлэрбит барахсаттар. Биһиэхэ хаалларбыт олоҥхолорун биһиги өссө даҕаны инники диэки илдьэ барыахтаахпыт диэн санааттан бу мин эйигин бу дьоро киһиэҕинэн эҕэрдэлиибин итиэннэ олоҕуҥ саҥа кэрдииһигэр кэргэҥҥинэн саҥа кэргэҥҥинэн үчүгэйдик олоруҥ дьоллоох буолуҥ өссө даҕаны айар талааҥҥыт иккиэҥҥит гына тахса турдун диэн бу олоҥхо чиинин аатыттан харысхал харысхал аан бастаан эҕэрдэ уруккутум диэтэбин Ити дьиэ кэргэн харысталын биһиэхэ бэлэхтээтибит. Аһаа, интиибитин таптаабыт сиргитигэр уура сылдьаҥҥыт, көрө сылдьаҥҥыт. Бу маннык буолуохтааххыт диэн маннык олохтоох буолуохтааххыт, уйгулаах олохтоох буолуохтааххыт диэн баҕанабытын тиэрдэбит. Итиэннэ буоллаҕына бүтэһигэр мин маннык диэн этиэхпин баҕарабын. Саха дьоно олоҥхо баарын тухары, олоҥхо тыла тыыннааҕын тухары саха омуга өлбөт, сүппэт кэскиллээх диэн. Үтүө киэһэнэн бүгүн бу олох биир дьоһуннаах кэрдиис кэмин бэлиэтэнэр дьоро күнүгэр долгуйа үөрэн тураммыт биһиги бу сүгүрүйэр, ытыктыыр киһибит Виталий Гаврильевич Гаврильевыһы Олоҥхоҕо сүгүрүйээччилэр ааттарыттан сүрдээх элбэх киһи олох санаатын эппитэ, бүгүн манна кэлиэн наһаа баҕарбыта, ол гынан баран ыҥырыыны тарҕатыман, хааччахтаах диэн буолбута, инньэ гынан бүгүн манна биһи сүрдээх аҕыйах киһи кэллибит. Бүтүн Республика улуустарын барытын хабан үлэни ыытар Олоҥхо ассоциацията диэн республиканскай суолталаах общественнай тэрилтэлээхпит. Дьэ, ол дьоннор ааттарыттан бу сүгүрүйэр киһибитигэр Виталий Гаврильевичка итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онуттан итии-истиҥ эҕэрдэтин биһиги салайааччыбыт Феврония Васильевна Шишигина ыыппыта. Кини билигин манна суох, атын дойдуга командировкаҕа сылдьар. Онон дьэ барыбыт аатыттан истиҥ эҕэрдэни тиэрдээ диэбитэ. Онуттан бүгүн ити биһи олорон эрэ иһиттибит, дьонун сэргээн, дойдун дьонун үтүө тылларын. Онуттан киһи бу төһө уһуннук олорбутунан олоҕо сыаналаммат. Кини бу олоххо төһө суолу-ииһи хаалларбытынан уонна дьоҥҥо төһө үтүөнү оҥорбутунан олоҕо сыаналанар. Онон биһиги бүгүн этэр кыахтаахпыт. Виталий Гаврильевич бу культура эйгэтигэр, литература эйгэтигэр сүрдээх элбэх олох суолу-ииһи хаалларда уонна оттон норуотун кэскилин туһугар олоҕу олорон кэллин диэн биһи бүгүн этэр кыахтаахпыт. Уонна мин 2002 сыллаахха Гуманитарнай чинчийии институтугар үлэлии сылдьаммын Илин эҥэр биэс улууһу кэрийэн экспедицияҕа сылдьыыппыт, фольклорнай экспедицияҕа. Ол экспедициябыт Сэһэн Боло уонна Андрей Андреевич Савин ыыппыт экспедицияларын кэнниттэн биир улахан дьоһун суолталаах экспедициянан сыаналаммыта. Онно сылдьан дьэ Таатта улууһун элбэх нэһилиэгин кэрийэммит эмиэ материал бөҕөтө хомуйбуппут. Уонна дьэ бу Виталий Гаврильевич төрөөбүт дойдутугар Чөркөөххө эмиэ хас да күн хонон, өрөөн ааһан онно ытык дьоммутун көрсөн эмиэ туох да наһаа үчүгэй истиҥ үтүө өйдөбүллэр хаалбыттара, элбэх материалы хомуйбуппут. Онуттан Виталий Гаврильевич ийэлээх аҕатын көрсөн эмиэ сүрдэ кинилэр дьиэ кэргэннэригэр сылдьан, кинилэр кэпсээннэрин, кинилэр санааларын эмиэ онно истэн суруйан турабыт. Виталий Гаврильевич ийэтэ Ирина Афанасьевна айар куттаах, Чурапчыттан төрүттээх, сүрдээх үчүгэй киһи. Болот Боотур сыдьаана. Ону да бэйэтин иэйиитин, бэйэтин санаатын эмиэ сүрдээх элбэх хоһоонугар тиспит киһи буолар. Уонна да аҕатын туһунан эмиэ иһиттигит. Онон маннык истиҥ, үтүө эйгэҕэ бу иитиллэн улааппыт бу Виталий Гаврильевич буолар кини. Оннуттан дьэ сүрдээх дьиҥинэн киһи элбэҕи этиэн сөп этэ гынан баран, Виталий Гаврильевич бу манна биһи санаабытын барытын суруйдубут, ону дьиэҕэр олороҥҥун ааҕаар. Оннуттан Эн өйөбүлгэр биһиги салгыы наһаа наадыйабыт, онон оттон эһи айар айар куттаах буолан били олох солото суох диэн кэлбэт этибит гынан баран эйиэхэ дьэ кэлиэхпит, биһи бу общественнай тэрилтэбитигэр эн көмөн наада, онон салгыы бииргэ үлэлэһэргэ биһи эрэллээхпит. Онуттан үтүө баҕаны кытта бу бэйэбит эмиэ сэмэй бэлэхпитин ону бэҕэрдэбит. Сыанаҕа ыҥырабыт Виталий Гаврильевич доҕотторун, атастарын Иван Владимирович Дьячковскайы, Николай Павлович Петрову уонна Егор Егорович Борисовы. Саҕалыы турунду үтүөгэйэнэн Убастабылаах Виталий Гаврильевич Государственный үҥкүү театрын уонна Саха оркестрын уонна тус бэйэм ааппыттан өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн ититик стенник ититик стенник эҕэрдэ Виталий Гаврильевич оттон музыка өттүнэн эттэххэ бу айымньытын барытын тистэ уонна саха оркестрыгар барытын киллэрэн аан дойду интернетигэр киирдэ диэхпин баҕарабын. Онон эн үлэн музыка эрэ дорҕоон эрэ түөр буолбакка итэппиттэрин курдук киэҥ. Онон табаарыспын убайбар өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн итиистинник эҕэрдэ истин сурукпутун уонна сэмэй бэлэхпитин туттарабын көҥүллээн. Мен эссе нар ойым диир этим, Виталий, кажется, быраатым эбит. Биһин Чороонтон аҕалаан, мин бэйэм военнайбын, уже бэйэм пенсия тахсан быраатта. Оны биһи совет ветераны МЧС Тааттаттан матананатта, дете барта киистен уатта барта. Тааттала баллар да оохтар да. О, балбыт диэн хантан э. Оны это просто бырааппыт балтон тастен жол хол. Оны кыдык быыллара каяма мен курдук. Шөй базык би сүрет битан аатыттан биги быйылында бу туотай хибекини этии туттарбат диэн туттарай дебит аа хатан диэти. Дьоро киэһэни ыксаатыгыт быһыылаах ол мин оҥостон кэлбитим, онон этиэхпин этиэҕим. Бу Виталийдиин биһи Чөркөөхө биир томторболаах дьоммут. Мин үс сыл аҕабын киниттэн уонна буоллаҕына туох оччотооҕу көлүөнэ оҕолор биһи уолаттар чэ бары табахсыт этибит. Убайдарбыт биһини абытайдаах дьоннор этилэр, үөрэтэр этилэр табахха. Энньэ гынан табахсыт этибит бары. Онтон буоллаҕына бу икки оҕо эптиэ, бу Виталий уонна буоллаҕына ити Александр Журович Данилов табахталлыбатахтара. Ону көрөр оччоттон уратылаа дьоннор эбит. Бу биһи сиэрэ маассалар бары табахсыт буолан хаалбыт, кинилэр буоллаҕына бэйэлэрэ туспа көрүүлээх дьон буолан табах диэни таппатах дьоннор. Онон оҕо эрдэхтэриттэн бу уратылаах бырааттар. Аны буоллаҕына бу аҕыйах хонуктааҕыта сурах бөҕө батсаап эрэйин бараата Виталий Былааһап ойох ылбыт диэн. Туох да үс күннээх түүн дьон бөҕө кэпсэтии, кууһаа бөҕө буоллулар. Хас киһи баар, оччугуй мнение баар. Мин биир бэйэм олох хайҕыыбын, киһи сиргэ олох олороору, оҕо уруу төрөтөөрү кэлэр. Онон быраатым хаҥа ыал буолбуккунан эҕэрдэлиибин эйигин уонна кэргэҥҥин Варвараны. Мин эйигин оло биир кыыс оҕону кырытыннара туруктаах киһилиибин уонна оннук же туруккун ыһыктыма эттэ. Дьэ уонна бэйэм бу кэнники суруйар адьынаттанным, эмиэ Чөркөөн хаан оонньоото буолуо. Инньэ гынаммын буоллаҕына бу бастакы кинигэбин өлбөт-сүппэт туһугар диэн биир эдэр киһи былыр кэрии кэнниттэн туоха Дьааҥы тааска этигэр тиийэн ойууннуун кыстаабытын туһунан суруйдум. Мантыгам буоллаҕына омуктуута поэма диэн, сахалыыта хоһуйуу сэһэн диэн. Иккис кинигэм буоллаҕына Өрөгөй аартыга диэн сэһэн. Бу манна буоллаҕына эмиэ саха итэҕэлэ, итэҕэлэ суох киһи биич буолан хааларын, хайдах кыһалҕаны эрэйдээх олоҕу ааһарын туһунан суруйдум. Уонна кини оҕото итэҕэлгэ, саха итэҕэлигэр сыстан хайдах курдук бу билиҥҥи ыарахан олоххо өрө дайбааналарын туһунан суруйдум. Бу икки кинигэбин бырааппар Виталийга бэлэхтиибин, бириэмэлэннэххинэ ааҕар уонна оттон хаҥа дьиэ кэргэҥҥэ олоххут аартыга. Арыллан истин, сэргэх олох буоллун, таптал диэн тугуй диэтэххэ, гармония диибин мин. Ол аата дьүөрэлэһии. Икки киһи бэйэ-бэйэтин кытта дьүөрэлэһэн сөп түбэһэн олоруута таптал. Онон эһи бэйэ-бэйэҕитигэр олох дьүөрэлэһэҥҥит гармонияҕа олорун диэн баҕа санаабын этэбин. Уосталлах чугас дьоммут, Лала бэт аҕыйахпыт. Айа хонуктаата, кырдьык бу сүрдээх дьоҕус уруу буолбута. Онно мин сылдьар дьолго тиксибитим. Онтон бу бүгүн 60 саас, 60 сааска үлэ-хамнас түмүгэ оҥоһулунна. Истэн олороммун сөҕөбүн. Бары даҕаны үрдээх талааннаах дьоннор туойаллар, ыллыыллар, үҥкүүлүүллэр, тыл этэллэр. Мин бэйэм үйэм тухары үлэлээбит үлэбинэн арыый атын сиргэ сылдьыбыт буоламмын миэхэ барыта солун, дьикти. Хайдах эрэ мааҕын оҕолор тахсан хаһан аахпыттарыгар университет саха халаата оҕолоро бары манна кэлэн толороллор оллоро буоллар маннык истэллэрэ буоллар диэн санаа киирэн ааспыта. Бырааппын Виталий аттым мин күн да аайы эҕэрдэлиэхпин сөп дьигинэн күн аайы көрсөр күҥҥэ сэттэтэ суруйсар дьоммут Үнүр үчүгэй баатык бу Балбааралыын ыал буолбуттарын эҕэрдэлээппит. Дьоҕус кырама үрдээх истиҥ уруу буолбута. Мин болормун өйдөөтөхпүнэ Виталийы Олоҥхо театрыттан атааран эрэллэр эбит диэн өйдөөтүм мин. Уонна ханнык үлэҕэ өссө барара, уонна ханна тиийэрэ биллибэт быһыылаах диэн бу мероприятие кэнниттэн аайы боппуруостардаахпын ыйытыам дии санаатым. Виталий эйигин бу 60 сыллаах үлэҥ-хамнаһын, олоҕун түмүллэн отчуоттаабыт курдук киһиэҕинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Эһи дьиэ кэргэн иниэхтэн наада. Бу айах хонуктааххаллы тус бэйэҕин эрэ кытта кэпсэтэр буолар этибит. Билигин уже ыал буолаҥҥыт мин үрдээн үөрэбин. Олох диэн олох боростуойа суох. Алтон сааска эйигин сээн диир дьахтар көстүбүтэ үрдээх үчүгэй. Онтон үрдээн долгуйа үөрэбин. Уонна астанабын. Мааҕын айаннаан кэлэн иһэн даҕаны Балбаараҕа эппитим мин. Мин доҕорбор сүрдээх улгум, сүрдээх сылаас доҕор буол диэммин. 60 саас диэҥҥэ дьон барыта ыллаата-туойда, ат сүүрдэҕинэ ыт сүүрэр диэн баар. Ол гыма бары ылайан хааллыбыт, түмүктээбит киһи дии саныыллар оҕут. Ол гыма 60 сааска мин биири суруйбутум баар, аҕыйах строка, ону ааҕыахпын баҕарабын. 60 сааспын, нет, 60 хаарбын санныбар уйар киэһэбэр бырастыы гынар өр көрдөһүөм этэ күн күбэй ийэбиттэн. Хаһан эрэ күннээҕи үлэҕиттэн, дьиэн түбүгүттэн сылбаахы буолаҥҥын бэйт кылгас түгэҥҥэ нуктаан ылаар сыппыккын уһуннарбытым ээ, эн уолун сыгынньах тиҥилэхпинэн тэбиэлэнэн. Алтуон хаарбын санна оруйар киэһэбэр бырастыы гыналларыгар көрдөһүөм этэ барыбай чыычаахтан, баччыгынар көтөртөн, уйа туттар тураахтан. Оччолорго булчут курдук сананарым, элбэхтик даҕаны эһигини ытаппыт түгэннээҕим. Алтуон хаарбын санныоруйар киэһэбэр бырастыы гынарыгар көрдөһүөм этэ аар тайхабыттан. Хаһан эрэ, ханна эрэ ордук хоһу туттубут түгэммиттэн. Алтуон хаарбын санныоруйар киэһэбэр бырастыы гынарыгар көрдөһүөм этэ сиикэй муруннаах маҕан ыппыттан. Сис оройугар сүтэрбиппиттэн уонна кинини булбатах муммуттан. Сэтинник киһи 60 саас диэни санаатаҕына элбэҕи этиэн баҕарар. Мин бу түгэҥҥэ дьоннор үтүө баатык эҕэрдэ сурук туттардылар, сибэккилэрин подароктарын туттардылар. Мин барытын ин эрдэ туттаран испит буоламмын, аны манна тула да суохтахха курдукпун. Ол гынан биири санаатым. Виталий 12 цифраны күндүтүк саныыр эбит. Айар куттаах киһигин. Мин өрүс уҥар дьиэлээхпин. Кыһыннары-сайыннары сылаас турар. Ол дьиэҕэ мин эһиги дьиэ кэргэни 12 күн устата таххаҥҥыт кылаас дьиэҕэ бэлэм аһылыкка, бэлэм таҥаска сынньанын диэммин ыҥырыахпын баарабын. Мин баар буолум, суох буолум ол дьиэ эһигини приемнуур, аһатар, сиэтэр, хоннорор, сынньатар. Баар сынньанын утуйун, баҕар таптаһын, баар сурукта суруйун. Баһалыста. Сценаҕа ыҥырабыт Олоҥхо театрын ытык кырдьаҕаһын, олоҥхоһут Валентин Гаврильевич Исаковы уонна Олоҥхо театрын сугулаанын. Өрөспүүбүлүкэ олоҥхоһута бу Олоҥхо театрын артыыһа артыыстыы сылдьаммын үтүөлээх артыыс буолбуппар улахан үтүөлээх өҥөлөөх бу Олоҥхом театрын дириэктэрэ Виталий Гавриловиһы үрдээх Кини эдэр ырыаһыт эрдэҕиттэн сэргии көрбүт киһим буолар. Онтон музыкант быһыытынан кини биһиги бырааппытын олус наһаа талааннаах композитор Петр Корниловы кытта бииргэ үлэлээбит киһи быһыытынан бу билэммин убаастыырым дөксө улаатан кини ырыаларыгар бу мин оҕолорум Онно иитиллэн улаатан ыллаан, онон дьэ, кырдьыга даҕаны, кэлин бу бииргэ үлэлии сылдьан эрэ Үөһээ Дьааҥынан, Уус Маайа дэриэбинэлэринэн бу Майда өрүһүнэн Охуоскай муора айааныгар тиийэ айанныырбытыгар хайдахтаах курдук элбэхтик бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэтэн, ис санаабытын үллэстэн тиийэн кэллибит. Бу олоҥхобут сайдыытыгар биһигини республика кырдьаҕас олоҥхоһуттарын өйөөн, уаан, өйдөөн сылдьарыгар сүрдээҕин ис сүрэхпититтэн биһии махтанабыт. Уонна кырдьыга даҕаны Олоҥхо театра бу үлэлииригэр куруутун эриэ-дэхси буолбат ээ. Манна, кырдьыга даҕаны күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри охсор илиилэрин утары ууммут дьоннору кытары туруулаһан, биһигини көмүскээн, күн бүгүнүгэр диэри тиийэн кэлбит киһибитигэр биһии Олоҥхо театра ис сүрэхпититтэн киниэхэ махтанабыт уонна сүгүрүйэбит. Мин тус бэйэм бу общественнай кыракый сүүрбэччэ киһилээх бу билиин 19 киһи буоллубут. Биир кырдьаҕас 89-угар сылдьар киһибит бу ковид ыарыыттан Николай Иванович Сафонов барда. Онон дьэ 19 киһи холбоһуга Саха сирин кырдьаҕас олоҥхоһуттара, ытык олоҥхо сүбэтэ эҕэрдэ суругун бу Виталий Гаврильевичка туттарабын. Манна манна бүтэһик тылларын бу биһии күндү киһибит саҥаттан ыал буолбут киһибитигэр эйиэхэ олоххор дьолу-соргуну, үтүө доруобуйаны, өссө ситиһиилээх айар үлэни баҕарабыт диэн тураммын эрэ олоҥхо сүбэтин түһэ буоларбынан эйиэхэ бу эҕэрдэ уруккун туттарабын. Уонна эйиэхэ саҥа ыал дьоҥҥо бэйэм кырдьык алгыспын этэбин. Ыал буолуу бу сааһырбыт киһиэхэҕэ сүрдээх улахан эппиэттээх. Онно бу Олус наһаа ис сүрэҕиттэн таттаран, Сыалай биэс сыл устатыгар бииргэ эн-мин дэсиһэн, ис сүрэххитинэн бэйэҕит өйдөһөн, кырдьык бу били биир убайын эппитин курдук тус гармонияҕыт биир буолар. Олус наһаа үчүгэй бу кэрчик кэмҥэ ыра санааҕытын толороммут ыал буолбуккутунан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Уонна дьэ, кырдьыга даҕаны, ыал буолбут дьоннорго үрдүк аньыыларгыт, ахтар аньыыһыккыт, эдьээн иэйэхсиккит эһигини эҕэрдэлээтин, хороҥ айыыһыккыт холбообута эһиэхэ кырдьык даҕаны үтүө олоххутугар түс буоллун. Онон букатын кыйдьары билбэккэ, үөһээттэн үргүөрү үрүҥ аар тойоҥҥут антах диэки үргүтэ турдун, алларааттан аргыары аньыы тойон аҕаҕыт антах диэки атаары турдун, ойоҕоскуттан оһол охсубатын, инники тибири үүрбэтин, кэннигит кэбири көрбөтүн, ыарыы тутуу ылбатын, дьаҥ-дьаһах дьайбатын, Ол оннугар саргыгытын салайан, дьолгутун түстээн үтүө ыаллар буолаҥҥыт, киһи киһитэ, саха сахата буолуҥ диэн алҕаатаҕым буоллун. Алгыс баһа сыаланнын. Харда тыл бэриллэр Олоҥхо театрын салайааччытыгар Виталий Гаврильевич Власовка. Дьэ мин алтыан ааспын бу бэлиэ оҕустум. Үс майгыга тыл этиэм, кылгастык, чопчутук. Онуттан бастатан туран, туох баар ити билиҥҥи аныгы тылынан онлайн диэн эбэтэр телефонунан ити видео устан эҕэрдэлээбит дьоҥҥо манна ис сүрэххититтэн баҕа санааҕытын этэн миигин Ханаабын өрө көтөхпүт доҕотторбор, биир дойдулаахтарбар, халайааччыларга, айар дьоҥҥо уонна биллэн турар, бу мин кэннибэр турар миигин кытта уонна сыл бииргэ үлэлээбит театрым коллективыгар барыгытыгар ис сүрэхпиттэн барҕа махтал буоллун. Мин билигин аттыбар Мария Васильевна Турантаеваны ыҥырабын. Кэл манна. Туох диэн Ити махталбын эттим. Хибилигин мин Олоҥхо театрын 12 сыллаах историятын айас кылгастык ахтан анаан аайым. 2007 сыллаах Андрей Хабис Барыһап мин интеллектуальнай институту бүтэрэн кэлбиппэр кэпсэппитэ. Улахан санаалаахпын, Олоҥхо театрын тэрийиэхпин баҕарабын, эн биир дойдулааҕын Ойуунускай өссө үйэ анараа өттүгэр Саха омугар Олоҥхо театра баар буолуохтаах диэн. Ону мин олоххо киллэриэхпин баҕарабын. Ол иһин онно эйигин көрө сылдьабын, үлэлии кэлиэҥ этэ дуо диэт. Мин улуус баһылыгар, Таатта улууһун баһылыгар Михаил Александрович Продьяконовка этэммин манна 2007 сыллаахха балаҕан ыйын сүүрбэһит күнүгэр Хаха иккис съеһэ буолбута. Онно 15 киһилээх делегацияны Таатталара халайан кэлэммин, онон Тааттам улууһугар мин үлэм бүтэн, Андрей Аҕабыс Барыһовка киирэн, Олоҥхо театрын хаҕалаан үлэлээн барбыппыт. Өйдүүбүн ээ, биэс киһилээх хамнас ыла Минпиҥҥэ барарбыт. Кимим да суох буоллаҕа дии. Ол Александр Сидоров, Аркадий Аммосов, Линда Иванова Линда, мен чэ биэс киһи хамнас ылар этибит. Ол эрээри хамнаһа оох Олоҥхо театрын иннинэ Олоҥхо театрын артыыската буолан сылдьар Степанида Ильинична Борисова буолар. Кини историяны аҕалаабыт киһи. 2000 сыллаахха Кыыс Девелье диэн олоҥхонон кыһыл көмүс маасканы ылан, ити Олоҥхо театра өссө тэриллиэн 8 сыл иннинэ үлэлээбит киһи буолар. Титирдик, онон мин ити Андрей Авич эппитин курдук историяҕа киирдим диэн, биир дойдулааҕым Алампа Саха театрын бастакы директора буоларын курдук, эн Олоҥхо театрын бастакы директора буолаҕын диэн этэрэ миигин кынаттыыр. Алампа курдук аа. 12 сыл диэн элбэх ээ. Хайдах этэй? Биэс киһиттэн 15 киһи буолбута. Онно Марианна Степанова бухгалтерынан киирбитэ. Онно Наташа Мальчикова администраторынан киирбитэ. Итирдик үлэлээн барбыппыт. Биһиэхэ Олоҥхо театрын аҕалааһыҥҥа улахан өй-санаа күүс-көмө эйгэтин оҥорбуттара Агафья Еремеевна Захарова, Ариан Арианович Ермолаев уонна Андрей Иксман. Биһиги Олоҥхо театрын концепциятын бу хайдах буолуохтаах этэй диэн 2007 сылтан өссө тэриллиэн инниттэн киэһэ аайы кэпсэтэрбитин мин субу курдук өйдүүбүн. Ол өйдөбүлүнэн бу Агафья Еремеевна кинигэтэ ити таҕыста. Ити барыта биһи кэпсэтиибит, биһиги санаа атастыһыбыт, хаҕа дьонугар, хаҕа норуотугар олоҥхо ис күүс буоларын, духуобунас буоларын, итэҕэл буоларын кэпсэтэр эйгэбит таах хаалбатах диэн испэр үөрэ саныыбын. Ханан эрэ кылаатым баар диэн, мин аатым да суох буоллаҕына өйүм-санаам онно баара буолуо диэн саныыбын. Ситирдик уонна этэрим диэн бу оҕолор история киирбит оҕолор. Биһи ытыс таһыныаххайын эрэ бу барыларыгар. Тоҕо бу бастакы түһүмэххэ, бастакы кэрчиккэ, бастакы оппуохаҕа, бастакы мөһүлгэҕэ бу оҕолор бу историяҕа хааллылар. Аны билигин бу Мария Васильевна туһунан этэбин. Бу мин туйа хатарааччым, табаарыстар өйдөөн кэбиһин. Бу 200 сыл бүтэһик сылларга олоҥхо ыһыаҕын мин бэйэм тэрилтэни халайар эйгэм холбуйааччылары күүскэ булабын, олоҥхо театрын да иннинэ культурадан начальниктыы дьаммын үрдээх үчүгэй холбуйааччылардаах этим. Өйүн-санаатын эппитин кэннэ ону үрдээх үчүгдүк толорор, ону олоххо киллэрэр Сэргэх, аныгы тылынан эттэххэ, эниэргийэлээх дьоннор олус сэдэхтэр. Бу Мария Васильевна сүүрбэ биирис үйэҕэ өһөт түбэһэн, хайдахтаах курдук олоҥхо ыһыахтарын ити тэрийиигэ сүрүн күүс буолан үллэспитин, Олоҥхо театрын аатыттан үлэлээбитин мин олус үрдүктүк саныыбын. Титирдик этэн тураммын, ити Андрей Саввич бүгүн эттэ, дьонум сэргэм манна урууларым, аймахтарым да бааргыт, таатталарым да бааллар, наһаа бары сэҥээрэҕит, мин дьылҕабар ыалдьаҕыт, мин буоллаҕына эһи эрэмнээх өйдөбүлү этэбин. Икки хайысха баарын баарынан этэбин. Ол гынан баран мин этэбин. Эн 12 сыл үлэлээтин халгыы үлэлии үлэлиэххин хөп диир хаха иһирин биир гына кырдьаҕастар да бааллар, бу фольклор эргиэтигэр эдэр дьоннор бааллар, баарынан этэбин. Ол эрээри билигин атын кэм кэллэ. Хайдыылаах кэм кэллэ. Мин Андрей Хаабыска үйэ аас тоҕор махтанабын. Тиэрдээрин бары кэлэктиибим даҕаны бэйэтэ да истэн ити уста тураллар дии. Быгыдьык эрэнэн, история киллэрэн Таатта киһитин Олоҥхо дойдута уйата биһигэ буолбут Таатта киһитин Ойуунускай дойдутуттан сылдьар киһини оҥорбутугар мин наһаа ис сүрэхпиттэн махтанабын. Биһиги үһүбүрүн ыалбыт улуу олоҥхолору итэҕэл эйгэтигэр таһааран күн сырдыгар таһаарыахтаахпыт. Ол иһин кини миэхэ этэр, эн биһи эйэ-дэмнээхтик сылдьыахха, 12 сыл үлэлээтин, эн билигин олоҥхоҕо Дьулуруй Ньургун Боотур олоҥхону уонна улахан олоҥхолорбутун туруорарга күүс-көмө буола эн сүбэһит быһыытынан хаал диир. Мин буллаҕына контрагым бүттэ, күндү бэйэм дьонум, баарынан этэбин. Ол эрээри ити үлэлээн бүтүмэ диир дьоҥҥо мин этиэм этэ. Бу күннэргэ уларыы бөҕө буола турар. Ол онно бэйэлэрэ көрүөхтэрэ. Ол гынан баран мин эйиэхэ өссө төгүл этэбин. Мин туйах хатарааччыларым бу тураллар. Бу балары мин эрэнэбин, итэҕэйэбин, Мария Васильевна төһүрдээх үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. Итинник этиилээхпин. Уонна бииргэ үлэлиибит. Мин өскө ханна эмэ атын да үлэҕэ анаатахтарына, мин Олоҥхом театрыттан тэйбэппин, тоҕо диэтэххэ мин Олоҥхо эйгэтигэр эмиэ бэйэм үлэлэрдээх, концепциялаах, Таҥара диэн Аар Айыы итэҕэл эйгэтигэр Олоҥхо өйдөбүлүгэр бэйэм спектакль суруйбут киһибин. Онтукам Дьулуруйун Ньургун Боотур тылларыттан 72 сомоҕо, хаамый күүстээх тылларын булан, айыылар уонна абааһылар киирсэннэр бу орто дойдуга үрүҥ илгэ кэлэн кыайыытын туһунан олоҥхо дьиҥ дьиҥин ото Дьулуруйан Ньургун Боотур олоҥхото итэҕэл эйгэтигэр ити үс религиялар курдук оҥоһуллубут уонча сылы быһа торумнаан оҥорбут үлэм. Отугубун мин олоххо киллэрэргэ эмиэ уонна Андрей Хаал Дьулуруйан Ньургун Боотуру туруорарыгар көмө буоларга бэлэммин. Чэ мин этиим итинник таабырыннаан эттим дуу, чахчы эттим дуу. Өссө тугу истиэхитин баҕараат. Интордук чопчутук туох диэн этиэхпиний? Хевилигин бу тохсунньуга уларыйыылар буолаллар. Мин буллаҕына этэр этиибин ити эттим. Туйах хатырааччыларым бу тураллар. Мария Васильевна Турантаева уонна кини бу бииргэ үлэлиир биһиги коллективпыт. Сөпсөөҕө тоҕолор? Чэ, Чэ, хата эрэ бары чуумпурдубут эбэтэр кураанах ыскымайга аҥарабыт. Бүгүҥҥү дьоро киһибит уопсай хаасканан түмүктэнэр, аҕыйах да буоларга тахсан, биһини кытта хааская түһэргитигэр. Билигин Олоҥхо театра хааская түһэр. Манан биһи дьоро киһибит түмүктэнэр. Эһиэхэ дьолу-хоргуну, уһун үйэни баҕарабын. Бары сыанаҕа таххаргытыгар Олоҥхо театрын кытта хааская түһэргитигэр.